Un peth oedd yn haro i am y drafodaeth efo olew yn arbennig ydy bod pobl dal yn teimlo bod o rhywbeth falle sy'n perthyn i rhywbeth arall. Diolch yn gysylltiedig efo ni. A mi roedd o yn ddiddorol i glywed y ddwy farn, dau broffesor o Brifysgol Caerdydd, Calvin Jones a Hywel Thomas, un falle fwy ar yr ochr ddiwydiannol a peirianyddol a llall ar yr ochr wleidyddol economaidd, yn sôn am yr opsiynau a'r dewis sydd ar gael. Ond bod na chydig bach o disconnect wedyn hefo sut mae hynna'n effeithio ni fel pobl. Mi oedd y drafodaeth yn Saesneg, oedd y cwestiynau'n Saesneg, a'r un peth dwi'n teimlo weithiau ydy yng Nghymru ac yn y Gymru Gymraeg, da ni fatha bod ni'n ysgaru diwylliant, iaith, treftadaeth oddi wrth yr amgylchedd yn ehangach, a falle bod y ddau beth ddim yn perthyn. I mi, mae o bendant yn perthyn, ac felly dwi'n edrych ar yr elfen yna yn aml iawn i gael gweld sut mae olew, nwyon, allyriadau hefyd yn effeithio sut ni'n byw fel pobl, ac nid dim ond yn Saesneg y dylia hyn gael ei drafod. O ran y drafodaeth yn ehangach, mae o'n ddiddorol bod olew a'n dibyniaeth ni ar olew a nwyon bron iawn yn cyffwr sawl agwedda o'n bywyd a bob dydd ni. A mae hynny'n ddiddorol. A un peth mawr idodd Calvin Jones sydd wedi aros efo fi ydy yn y bôn sut mae'n economi ni'n gallu bodoli heb ddefnyddio olew a nwyon. Ac mi roedd o'n drawiadol hefyd bod Hywel Thomas wedi deud ac yn credu y bydd nwy sial a'r system o ffracio yn digwydd achos bod yna gormod o'r nwy yma o dan y ddaear yng Nghymru ac yn Lloegr, ac mi fydd o'n ormod o demtasiwn i'r Llywodraeth. Ac mi roedd yna dyn o'r sector breifat yn dweud mae'r gwleidyddion a'r gwledydd yn mynd i ddefnyddio olew a nwy achos nhw sy'n rheoli y ffynhonnell yna, a mae yna ormod arian i wneud ohono fo.